Baidónan di luna yen un felis anochi. Bon bini awe na nos promé edishon di Luna Yen Virtual. Ken por a pensa ku nos mundu ta pasando den un pandemia kaminda nos tur tin ku keda kas pa nos kuida nos mes i tambe tur e personanan ku ta rònt di nos. Pero e aña aki, n'e momento aki, ta momento pa selebrá dieshete aña di Luna Yen. Ami ta Gilberto Martes i mi tin na mi enkargo awenochi pa hasi e parti di introdukshon. Bayendo bek den historia di kiko of kon luna yen a kuminsá, nos tin ku bisa ku esaki kuminsá den un anochi literario kaminda ku tabatin un anochi speshal pa señora Muya Oduber Winklaar. Den un Kombersashon ku e tabatin huntu ku Regina Frans einan e idea a nase. Primeramente pa reuní tur nos talentonan lokal, personanan ku ta skibi poesia i tambe kuenta pa bini huntu i usando e klaridat di luna yen pa trese nan obranan dilanti pa tur otro persona ku ta ei presente. I asina e anochi di luna yen a bira famoso i a keda mantené su mes pa dieshete aña largu, un bes pa luna, bou di anochi di luna kla. I ku esei mi kier a introdusí awor nos anochi di luna yen virtual. Mi kier a invitá tur persona pa sinta i disfrutá di e tremendo anochi aki kaminda e komishon i tambe tur persona ku a hinka nan skouder bou di esaki a traha duru pa asina nos por ofresé esaki pa tur persona ku por disfrutá di dje. Sinta duru i disfrutá. Drenta, sinta, kita bo sandalia i disfrutá di Jeff Rosalia. Meskos ku bo bin, bo tin ku bai. Aunke mi tin ku hiba un lucha tenas, kabesura manera bo no tin tos. Lo mi bati bo ku sodó, bati bo ku heru, bula, kana, sak, lanta, basta bo bai. Meskos ku bo bin, bo tin ku bai. Kilonan di mas? Bon nochi na tur fanatikadonan di Luna Yen i un kordial bon bini na nos promé Luna Yen virtual. Awe mi ta bai presentá un poema ku nos ta yama un tautogram. Un tautogram ta bini di e palabra griego ku ta nifiká tauto ta men tur i gram ta lèter. Disfrutá tur hende i un abraso fuerte. Pensamentu. Pensamentunan piña por pusha, primi, perta, pers pa pari poesia. Si ta pari bo ke pari, pari bai. Pero pari poesia. Pari poesia. Pa pura pari poesia. Para putri pari poesia pa shuma. Pari poesia prehé, pari poesia poderoso. Protestá, pari poesia, pero pari poesia provokativo. Pura pari, pari purá. Pensamentu pesimista. Pers, perta, primi, pusha pensamentu p'e por pensa, piki, pone palabra pa prokreá poesia. Masha danki. Palisia di siglonan bieu. Mi tronkon a bira anchu, brasanan a dobla di beers, mi pia a lora rònt, pero ainda mi ta bria. Lo mi sigui bria pa mi por parti amor i alegria. Paso esei ta bida, bo no por kumpra niun den botika. Saludos tur mi rumannan poeta escritor di Boneiro. Dushi Boneiro un saludos di ami Ruthie. Cornelia Vrieswijk Bergen di Aruba conoci como e poeta Lady Ruth. Mi stima Boneiro, mi a bishita Boneiro varios biaha den pasado. Permiti mi drenta boso curason y boso hogar awe cu dos poema den Luna Yen virtual celebra na Boneiro, cu mi t-shirt cora bisti di Boneiro. Mi prome poema ta titula Mi lenga materno Papiamento. Mi a tosa saca e zonido di strobacion, mi rosea excita pa inhala e bondad di mi lenga materno, e capacidad di mi pulmon pa wanta duro na mi idioma Papiamento, pa dunele tur mi debido atencion. Mi a tosa saca e zonido sin zona, mi rosea original sin imita, e profundidad di mi sanger hereda, e palabranan calmo cu ta inspira. Mi lenga materno ta baila den mi, mi lenga materno ta crea den mi, e no ta permiti otro lenga stroba mi, e no ta duna espacio pa nan duda di mi. Palabra trae palabra cu mas sabor sasona. Pida pida nan ta topa otro na un manera ancra. Mi mente ta sigui rosa tur e diccionarionan di bida, mi alma ta confirma mi cu ta mi mes lenga mi ta stima, e ta calma mi kishikishi cu tawata grawata, e tosamento den mi cu ta un cu mi idioma eleva. Di dos poema ta hiba como titulo Mi pen. Como escritor mi pen a baila, di paden pafo, pafo paden na tur color hasta den rabia. Pero mas tanto amor a smelt, spuit sali for di su boca, pusha pa sintimento liber di comprension. Alegria, paz den verso na monton, ternura y nostalgia cu ta dura. E palabranan cu sa cambia den ritmo su locura. E bida den cada palabra, cada letter cu tin biaha ta puntra pa ken? Como autor mi pensamentonan a calma, hopi biaha rondona pa e gracia di Dios, cu ta duna y tuma, cu ta kita si bo no usa bo talentonan pa nan no keda scondi den bo soño sin bos. Pero pa interumpi su doño na momento pa mehora, bira mas bunita den poema coketo adora, sin lubida cu ta den e publico mes e poemanan ta nace, sin lubida cu e boca di mi pen ta esun cu ta parce e sonrisa satisfecho ora e lector tambe keda inspira. Masha danki, love you too. Luna, mi a bin topa bo akinan trempan pa konta bo un par di kos asina bo sali tras dje laman. Luna, no laga ningun hende duna bo notisia ku ta bèrdat dje vírus baina ku ta plamando ku velosidat. Luna, nos mundu a bira manera hendenan tin fis. Boka tapá, tene distansia, no brasa, no sunchi. Ai no, Luna, nos ta infelis. Tur dia tin notisia dje malbado covid. Awor ta shon bakuna ta riba ròndu, anto ku spit. Den e pandemia aki nos a produsí hopi dòkter, spesialista, asta profesor. Lástima, en bes di kura, nan ta infektá pueblo ku renkor. Luna, bo sa, e kos aki ta falta di nos mes. Piro waya aki, piro waya aya, sin tin kunes. Ta p'esei mi ta pidi bo, Luna, durante bo trayekto, laga bo splendor iluminá nos mente. Pasobra ta nos mes komo hende mester bira konsiente. Kasi sigur bo ta puntra dikon mi ta hari no Luna? Paso mi a imaginá mi mes bo sali ku tapaboka bisti. Mi nomber ta Lucky Pop. Hopi di bosnan konosé mi komo skirbidó di poema i tambe kuenta kòrtiku mi ta skirbi. Mi ta skirbi, mi tin tres buki skirbí awor aki i si mas den futuro bosnan lo bai tende mas di mi tambe. Pero dikon awe mi a skohe poema pa dediká na bosnan hende muhé? Dor ku mi ami mes mi ta un muhé orguyoso, mi ta kontentu di ta e hende ku mi ta i ku mi tres poemanan mi ke a motivá bosnan komo hende muhé pa mustra bosnan e balor ku bo tin komo hende muhé, e orguyoso ku nos ta komo hende muhé, e fuerte ku nos ta komo hende muhé. Hopi biaha nos ta pasa den sirkunstanshanan di bida, pero nos dor ku nos ta mentalmente fuerte, nos ta lanta kue bati nos saya i sigui kana. Si, kara na legra, padilanti. P'esei mi di mi ta skohe tres poema ku ta papia di e balor di hende muhé i tambe e orguyoso ku nos ta komo hende muhé. Mi kier a dediká mi tres poemanan na un persona hopi spesial pa mi, ku ta señora Elvia Shinashu. Elvia, si bo ta mira òf skucha e tres poemanan ki ta dediká spesial na abo ku mi tin hopi hopi apresio p'e. Por sierto mi tin ku bisa ku den mi promé buki Mi a dediká un poema na señora Elvia Shinashu. No, esa, dispensa, esaki tabata den mi di dos buki. E tabata e poema Abo i Ami, den mi buki Mi Amigo. Sí, pues esun ku ta interesá den e buki por tuma kontakto ku mi, òf kisas na boekhandel na Boneiru ainda por tin. E tomo aki ku bo por haña, si bo no por hañ'el, bo ta tuma kontakto ku mi i mas ku muchu gustu lo mi mand'é pa bo. Sí. Mi ta bai na dediká e promé poema, e ta bisa Manera Bo. Awa di warapa ta bal mas ku bo palabranan, mi saya di dobustenchi Ta manera e borchi di ahedres ku tur e piesanan. Kada unu su balor ta mas ku bo palabranan ku bo a usa pa konta mi e bèrdat. Mi ta waya mi saya pasa bai ora mi topa bo. Mi no ta duna bo kara. Na mi boka tribí, bo mes ta mira ku entre nos palabra kaba. Sí, esei ta papia di e orguyoso ku nos ta komo hende muhé. Hopi bia den nos relashon ku e otro partner, nos ta laga, nos ta aseptá hopi, no? Nos ta aseptá hopi, pero tin biaha komo hende muhé nos mester para riba ken nos ta, kiko nos ta kere den dje i mustra e otro sekso ku nos tambe tin un bos, sí? E siguiente poema ta bisa, Pa hende ku bo ta, pa hende ku bo ta, bo a laga mi bandoná, segun bo, pa orguyo. Pa hende ku bo ta, bo a tormentá mi kurason, segun bo, pa hòmber ku bo ta. Pa hende ku bo ta, bo a yega bèk na mi porta. Pa pidi mi pordon. Ku kosnan no ta manera mi ta pensa, pero pa hende ku mi ta, mi a skucha bo, pordona bo, kaba bira lomba bai, pa laga bo e hende ku bo ta. Pa nos mira ku hopi biaha no, kon fuerte. Anke kuantu bo por ta stima un hende, pero tin biaha bo mester ta mas orguyoso di bo mes, di e hende ku abo ta, i no laga niun hende kita esei fo'i bo. E siguiente poema ta Palabra di hende muhé. Ku mi lo kuida bo, stima bo, hasi bo un hende responsabel manera un mama so por. Ta fiel na bo, hasi nos relashon algu bunita. Ku mi ta duna bo mi palabra manera un hende muhé so por. Pasobra for di mi boka no ta sali nada mas ku palabra di un mama, palabra di hende muhé. Esei ta e tres poemanan ku mi kier a trese pa nos hende muhénan, dediká spesial na nos hende muhénan. I mi ta spera ku kada un di bosan por a gosa di dje i mi ta spera di ta pronto bèk si na situashon di covid aki pasa lo mi ta bèk na Boneiru i bosan lo tende di mi den kualke programa. Na radio of television of na kualke aktividat mi ta primiti di lo ta ei presente. Asina mi no ta bisa ku por ta deklamá, pero pa papia over di kosnan di nos komo hende muhé, si, ta eksperenshá i dia tras dia, kada dia di nobo nos ta eksperenshá kosnan di bida ku hopi bia tin ta laga su markanan tras serka nos, pero e fuerte ku nos ta komo hende muhé Semper nos ta sali viktorioso. Danki i tur kos bon pa bosan. Love you. Señora Annette Sumter, baluarte kultural boneriano, kofundadó di Luna Yen, rumbo pa 20 aña den kunukunan krioyo. Isla Falcon, kunuku Arawak, Rooi Lamunchi, La Toma stòf di wamari i tur sobrá kunuku. E kulturista pashoná ku ta hasi nochi di dia pa kòrda i fasilitá pueblo boneriano biba su kultura. E kulturista ku ta kono pa abc ku sinta poétiko, ku kuenta i koyar di perla blanku, un kanto, un charada, un chiste. E kulturista ku ta gasta su slòf te riba hilu dediká na kada ken den lus di luna i solo mantené tradishon di luna yen bibu. Bentun dies un 20 riba 60. Pa kuminsá kalma e gritu di pa relevo, kuida rais i su ambiente. Drentando Semana Santa mi ta bai presenta un storia unda bosnan por tende con antes un famia tabata celebra e temporada aki na cas. E storia mi a skirbié fecha 22 di mart 2016. E sintimentu di Semana Santa den kas di famia Dòchi i Anita. Despues di sirbishi di Dumingu di Rama, Anita i yunan tabata yega kas i e yunan mesora tabata traha krus ku e rama di koko ku nan a haña I nan tabata pone nan rònt den kas, manera bou dje lata na e zim di dak, i hinká banda di kuadro na muraya, asina dekorá e krusnan. Dòchi ku ta un nabegante na lago, pa motibu di trabou e aña aki no tabata huntu ku su famia. Semana Santa a habri na kas di Dòchi i Anita Tabata reina un trankilidat. Den dia yunan tabata bai skol, Anita tabata keda kas pa dirigí tur kos i trabou na kunuku. Ya pa e temporada aki, kunukunan tabata bon parí ku maishi, fruta, berdura, pinda i batata dushi. Web Santu Anita tabatin baki di pinda ku el a koba I maishi kla pone pa pone tota riba konfó pa nan kome web santu. Anita ta prepará e wea di heru ku santu den bòm pa tota e pinda i e despues e maishinan ta na bùrt. E yunan tabata gusta mashá web santu atardi, e famia ta bai misa i manera den tur kas Tin momento ku muchanan ta hasi kualke kos chikí ku no mag. Tabatin dje rumannan tabata warda algun pinda i maishi totá den tas i sali kuchi kuchi bai kuné. Semper sùr i yufrounan tabata sinta huntu ku muchanan den banki. No mag kome nada den misa. Nan tabata lur ku sùr o yufrou no ta mira i tiki tiki tabata saboriá nan kos. Den e tempu ei, e ambiente rònt di bo tabata pone bo sinti un tristesa. Unda ku bo bai den e dianan aki? Despues di e dia aki, klòk di misa no tabata bati. Den Anita su kushina tabatin un kabuya kologá mará kada punta na e balki bou dje dak i riba dje. E piská salu ta kologá ku Anita tabata kumpra adelantá pa sigurá e kuminda di Bièrnè Santu. Asina no tabata konfia warda un dia promé paso e bientu di kuaresma tin bes ta daña pará pa piskadónan. Den bisindario na kabes di seru tabata biba un señora ku tabata bende piská tur atardi na bentana. Basta piskadónan trese. Web Santu atardi, Anita tabata manda su dos yu muhénan pa kumpra piská fresku. Ta kuenta di para den rei largu pa bo yega na bùrt. Miéntras bo ta tende e gritunan, Emerencia un liber pa mi! Pa mi un kilo! Ami ke dos kilo! Bon di e señora aki tabata ku si e piská no ta na gran kantidat, mirando kuantu kliente ta warda, e tabata bende un tantu ku nan por a hasi uso di dje, asina ku tur kliente por haña piská fresku pa kome Bièrnè Santu. Bièrnè Santu mainta tempran Anita a lanta su yunan Cancio i Vincho ku tabata sirbidó di misa, pa nan tabata tempran na pastorí pa sali seis or pa asina kana rònt den bario ku un maraka rèchthoek di palu Sagudié trese zonida den tur kas pa san sa ku tabata seis or di meinta. Tabata reina un ketut tur kaminda. Gritu di gainan tabata masha tristu. Anita tabata prepará desayuno pa e yunan, awe sí nada di karni. I despues huntu nan ta bai kunuku, tambe den seru i ranka yerbanan ku ta bai wòrdu usá pa remedi, awe dia di Bièrnè Santu promé ku tres or nan tin ku wòrdu kohé. Ya nan ya nan tin nan den kas pa usa durante di aña. Bièrnè Santu mèrdia e famia ta kome piská salu òf mochi hasá ku funchi, ku tutu òf pampuna heribé. Ningun kaminda no tabatin muzik. Asta tempu ku radio a yega den pueblo, tur stashon tabata toka kantikanan religioso instrumental. Den kas, Anita tabatin un buki di Tèstamènt Bieu i un dje yu muhénan den oranan promé ku tres or di tramerdia tabata kohe e buki aki, yama su rumannan i e mama. E ora ei e yu Clara tabata lesa e pasashi di Hesus pa asina e terminá ku e murimentu nèt tres or di tramerdia. Tabata un momentu di emoshon, chei tabata reina un tristesa unda ku bo bira. Stashon di radionan tur tabata bai den silensio te su manisé. Tur hende tabata den nan kas. Djasabra di Aleluya, tempran mamai tabatin ku lanta e sirbidó di misanan pa bai pasa rònt, drai e maraka, i mama Anita ku e otro yunan kada unu ta bai ku un bòter bashí na misa paso awe ta parti awi bendita. Despues di kome nan ta bari i duela kas, stòf tur kos, lumbra stulnan i mesa ku zeta di koko. Kita kortina di tur dia pa kologá esunnan di Pasku di Resurekshon. Tur trabou ta wòrdu hasí, kuminda den kas, e kuki fini. I e biña tambe ta den kashi muraya pa warda e dia grandi. Djadumingu Pasku Grandi, e bunita i gran dia pa selebrá. Anita ku su yunan bunita bistí pa bai sirbishi di Pasku Grandi. Klòk di misa tabata bati masha dushi i den bo oreanan tabata zona e mensahe, Hesus a resusitá! E ta bibu! Despues na kas e famia ta desfrutá di un bon plato dushi, kabritu asá ku aros i batata machiká, roibit i pitikuá. Dushi yu! Asina famia di Dòchi i Anita tabata pasa Pasku Grandi yená ku goso. Bonochi, mi nomber ta Charlene. Boy Today a canta Luna Falso, pero como cu mi no ta cantante, mi ta bay trece dje forma aki. Luna Falso, Semper hende elogia bo, Luna yen, luna amoroso. Cancion y poema describi bo den tur forma generoso. Riba e ruta di romance, ba resulta un fiel asistente. Bai bo lus, m'a logra e sunchi i m'a konkestá mi dushi. Ai no, Luna. Bo ta kere ke ta kapas? E mucha ta mal stimá. E no bo kere así bin. E no ta faya ku nos no. E ta bin. E ta bin. Luna, ban serio. Bo no ta kòrda nos a palabrá manera bia pasá di topa kinan kanti laman? Mi tin un sustu, no ta hustu. Ya ta diesdos or i nada di mi amor. Si e ta un traidor, bisa mi awor. Luna, kontestá mi. Kontestá mi, Luna. Dikon bo ta skonde pa mi? Sali fo'i tras dje nobia ei. Mira mi den mi kara. Mi ke sa ku bo ta un kanaya. Bo ta lusando otro playa. Bo ta bon bon konsiente ku mi amante ta ku otro hende. Wèl, m'a yega i tende, aunke nunka mi no a kere. Bo ta falsu, Luna. Bo ta falsu. Bo ta hopi falsu. He-e, sorry, Luna. Sorry, mi amigu bon. Bo tabatin tur rason. Ta mi ambisioso ilushon a kousa mi un gran desepshon i bo a spierta mi. Bo a spierta mi, Luna. Ta mi mes a golpia mi kurason. Masha danki. Aruba cu ta mi segundo lugar y e ta bisa asina aki, Aruba, manera un mama sin dolor bo a tuma mi cu hopi calor, sin importa mi origen bo a brinda mi hopi amor. Bo hendenan amabel i servisial a laga mi sera konosí ku e arubiano asina spesial, ku ta biba ku kada momento kultural, manera Dande, Himno i Bandera, Deragai i sin lubidá Carnaval. Aruba, ku bo bos suabe i kariñoso, bo a siña mi skucha kon e ritmo di bo tono melodioso ta resoná, sin ku mi mes por realisá papiamento mi a logra dominá. Koriendo rònt mi ta mira i opservá kon bunita e monumentonan na Playa i San Nicolas a keda restourá. Nan ta yena mi ku satisfakshon pasobra historia tin su kontinuashon. Ki contento i satisfecho mi ta cu cerca mama mi ta bon mima i cuida. Mi por bisa mi mama idolatra. Bo yu, mi tambe ta. Aruba, bo ta mi baranka stima. Danki. Amigonan di Luna Yen, bonochi. Mi kier a trece un inspiracion maya durante e dianan cu Covid tin nos na rest na cas. Anto mi a pone algo riba papel forzosamente. Y su titulo ta bisa, No antes completo. Si por si acaso den e durante den e cuenta aki bosan por a tende algun nomber conoci di hendenan conoci ta puro casualidad. Ta algo cu a sosode berdad pero ta e hendenan cu ke kere ta kere. Esta dushi tempo bieu antes tur hende tabata biba miho. Hendenan tabata respeta otro. Hendenan tabata yuda otro sin interes. Bisiñanan tabata manera famia ku otro. Juancito, sintá den su stul kómodo ta wak televishon i laga sa ku mara tempu ántes por bini bèk. Su kasá Yeye, ku ta kansá di tende esaki kada bes, a bai den kamber, subi su kòmpiuter, primi un kònòpi i. Ata nan sintá den kunuku tras di seru grandi kaminda nan a nase i tabata bisiña di otro ántes, pero awor komo hende grandi kasá manera nan ta aktual. Juancito ku tabata sinta den su stul kómodo a hañ'é sintá riba un zamba di palu di mondi. Palu brutu. Lembe lembe ta drenta sali den nanishi, orea, wowo i Juancito ta kunsumí. Juancito ta waya pisá. Epa! Ata Juancito su bariga duna un señal di deskarga. Ta kon ta bai hasi ku e situashon awor aki? Ta mas di sinkuenta aña pasá ku el a pasa den e eksperensia aki. Ata Juancito na karera den serká. Ta buska algun piedra sin ran skerpi pa despues e tumba pa un huki trankil tras di kura e kabrit. Juancito no por konsentrá bon pasobra algun muskita atento ku a reakshoná riba e dos promé tirunan ku el a laga atras a anunsiá nan armada pa hala serka pa almuerso di dia. Luego ku mashá wayamentu, Juancito a logra sali fo'i su pèrtá. Drechando su karson na su kurpa, el a drai wak kiko el a laga atras i kon un arsenal di lagadishi bou di komando di Kompa Kododo a yega kaba pa kumpli ku nan tarea di limpiesa. Ora el a yega paden, Yaya pidié pa e bai kumpra un kan di hariña, un kan di bonchi pelá bèrdè i un pinchi di zeta dushi pa drecha pida balaú salu kologá den ramada ei. Juancito, ku su kara tur degustá, a para wak e buriku mará na palo di kui ei ta mula boka ku algun palo di menshi. Ta riba bo lomo mi mester bai playa pa cumpra cosnan aki. Bayendo abou, Juancito ta pensa, Ay no, mi no ta bai playa, mi no ta bai te playa, mi ta yega pareu di nochi mes ta bon, y ahí lo no sa tog. Despues di a caba pidi su provision, el a pidi un cerbes friu, no nochi a contest'é, Ta kiko kos ku ta papia ser kiko? Ta nos ku tin ta kos ku bo tin inventá ainda ku lo tin ubi? Ta di unda bo a sali esei? Ta ron blanku so a keda bo. Anto bo tin suelto bo por haña un tiki yaneiba. Juancito su kara trèk bira largu. El a subi su buriku tumba pa kunuku. Solo ta hasa sin misericordia. Sodó ta kore pipita pa pipita na su kurpa. Por fin Juancito a yega kunuku. Ban p'e baha siya for dje buriku su lomba, p'e mar'é na palu, pone poko awa i tira do palu i mainshi bre. Duna e poko kòfi, el a pidi Yèyè. Yaya ku tabata limpia monton a gana di tranke a respondé, Ata e tre pochi kan di kandela ei. Bo mes basha. El a basha su kòfi, kibra pida suku klen ku tira den, sinta bebe su kòfi mulá i de bes en kuando supla kachikachi afó. Ni skarsedat di bonchi ta kòrá largu mas aña. Ta te banda di otro simana e ora Lourdes yega Boneiru lo haña mas. Kòrda mañan tin ku baha bai kas pa mi bai lòf na misi playa, Yaya ta remarká. Pasito su kara bolbe trèk bira largu. E mester prepará garoshi ku burika ku otro otro molèster, Juancito a pensa. Djis un rato despues a ta yaya atrobe, Juancito, kòrda sende limpia e sèta di lampinan i lanternanan promé ku bira skur. A ta bobi lagun ta ronka ei. Yo laga awa no kai mañan ora di bai lòf. A ta mi tin dos bero ei, un di nan tambe ku a hak den yatu kibra bia pasá tambe mi tin ku kose. Yaya sigui. Kòrda tira awa riba bo kurpa trempan i bisti paña na tempu pa nos no yega lat. Ta awa mester yega hasi lie, Juancito ta gruña. Te ora bo kaba dondulá, sol a drenta. Yaya ketu bai. Juancito, kòrda mañan mainta trempan, bo mester benta un un bestia bou pa nos traha salon. Anto mester bai pos di Kakorá tambe pa yena awa den e tinashi i barinan bou i ramate. Mester piki palu tambe pa yena bou i fogon, ya si awa kai nos tin palu pa kushiná. Anto Juancito ba tende kon a sigui ku kompadre Mael desde ke tabata sinti malu. Dios sa. Dios sa kuantu, Dios sa kon ta pará ku nos yunan mes na Kòrsou i Aruba. Nos no a haña ningun karta di nai dianan. Juancito respondé, Ta pareu di kas karta ta yega. Yaya ta respondé, Bai wak anto si tin karta. Ata un chuchubi ta ta duna pabia den pali kuku pariba di kas ei. Kasi sigur ta un ñetu mas a nase. Cuando cu mester drecha e dak di pali maishi tambe cu ta basha awe. E cata tambe cu nos a drumi ariba ei, tambe su bela sker, mester cose. Cosnan a bira asina hopi dificil pa haci te cu Juancito su cabes a suta. El a los un gritu duru. Asina ki si mi por sigui, e situacion ki ta mata mi. Yaya drenta su kamber, saka su computer, primi e konopi atrobe i Juancito hañ'é sintá dushi atrobe den su stul kómodo dilanti televishon. Hombo, esaki sí tabata un soño ku mi mester lubidá mas lihe posibel. Yaya di kuné, Juancito, un ta ántes bo ke bai kada bes? Juancito respondé, Pero no antes completo. Mi ta tin un pa dos cuenta tambe pa conta cu antes caminda pasobra caminda mi ta sinta aki ta caminda mi mama sa sinta tur ora conta mi cuenta ora mi ta chikit. Pasobra aki ta den e cuna caminda mi a nace y mi mama sa conta mi cuenta aki nan sinta anto mi ta drumi bou den e sala aki bou mi ta scucha. Un juffrouw di scol a dicidi e dia ey cu e ta bay conta su muchanan den klas, su alumnonan algo. El a bisa nan. Mi ta deskribí un bestia, anto esun ku sa ta bisa mi ki tipo di bestia esei ta. El a kuminsá i di, E ta kana den kunuku, anto e ta produsí lechi. Ah, un wasito, no wasito, mi amigu Willy, Willy di, e sa man kontento esei ke amo. E di, Baka jefrou. Jefrou di kuné, Korekto, Willy, ta baka, pero ta kabrito mi ta keme ansi. E siguiente. Parti e di ku nan den klas e ta kana den kunuku, e tin pluma, antes a pone webu. Amo, Willy pera pa gana atrobe, Willy a bula i sa man, Galia, jefrou, jefrou di kuné, si, korekto, ta hopi bon, pero ta pato mi ta ke men. E kos a konsumí Willy, Willy di ke men. Willy di ku jefrou, Jefrou, mi tin un charada pa jefrou, mi tin, bo bisa esei? Jefrou di kuné, Si, kon bo laga, bo por bisa. E di ku jefrou, E ta stijf, anto jefrou ta hink'é den boka, anto despues di un rato jefrou ta sak'é Moli, anto duna baba asina ki bek. Oh, juffrouw, juffrouw ki men di ta kiko esaki ta? Juffrouw a bloos, bira kòrá, rabia, kara traha kara rabiá. Anto Willy a ripará, Willy di kuné, juffrouw, no, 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 e ta bon, bon bon juffrouw, e ta masha masha bon, pero ta bals mi ta ke men. Esei ta e un ku mi a konta, anto mi tin un mas tambe. Esaki ta, mi tin dos amigu, dos bon amigu, nos tres ta masha masha bon amigu. Anto esun a pidi otro amigu ei pa e bai su kunuku pa e bai kuida su galiñanan. Tur dia e ta bai, e ta bai duna e galiñanan kuminda, e ta pasa un ratu huntu ku nan i kaba e ta bai kas bèk. Awor riba e dia ei ke ta na kunuku ei, mi tambe mester ta pasa den direkshon di kunuku pa mi bai segun otro amigu di mi di kunuku mas pariba. Kiko a pasa? Mi ta hela yenda bai pariba. Ora mi a yega banda di kunuku kaminda mi amigu otro ta kuida galiñanan, manera un dies galiña así ke sali for den mondi parti sait e krusa kaya pasa bai den mondi parti norte. Mi ta por a para, mi por a skapa nan ku konde mi a trapa manera un sinku asina aki. Awor e taya di mi pick-up ei su taya hanchu, el a trapa e galiñanan asina plat plat, e sinku galiñanan ei. Mi a sigui bai, despues mi a para, mi di no, e kos aki ta bon, laga mi bai bek pasobra mi amigu ta hasi masha bon trabou i nan pe otro amigu no, mi por kore laga e kos asina aki no. Mi a bira bek, mi a kohe e galiñanan. Drenta nan den baki, ma drenta bai na e kunuku kaminda mi amigu ta ei. Ma yega mañe, ta para einan, e ta bisa ta nèt tin te wak, pa mi sera mi galiñanan pa mi baha bai. So, a keda basta kaba kinan. Mi di un bo sa, wak aki, mi tin un par di galiña aki, mi a saka dos, mustr'é nan. Mi di, mi tin dos galiña aki ku ku e laga mi kaba papia mester. Di ku mi, no, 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 ami tin galiña si, pero no e tiponan plat manera ku tin den mai. Eri a disidí bira bai mas kapa i paga e galiñanan. Batié ku palu. Sintá riba un stul di palu, djaleu asina mi ta opservá kon e ta batié. La batié un bia, nada. La batié pa di dos bia, nada. Shon a disidí di stòp un ratu, hala rosea, até a kuminsá batié atrobe. El a hisa su manganan di blusa, ho ta batié. El a batié, kuminsá batié atrobe. Tabata parse ku lo no bin un fin n'e batimentu aki. Un furia manera alma malu drent'é, el a kuminsá bati, bati, wak kon sodó ta kore for di su frenta, di rabia ku e ta haña ku e ta batié i nada. Por fin el a eksplotá, Amenusia! E piñata di karaho a kibra! Televidentenan bonochi. Mi nomber ta Magali. Mi ta bin trece un poema awe nochi den nos Anochi cu Luna Yen Virtual. E autor d'e poema ta Dencho. Mi kadushi. Kadushi mi dushi, laga mi karisiá bo un tiki, maske ta djis un wowo, pa selebrá bo dulsura i kon inkluso. Den sekura bo ta sigui dòrna nos lugá ku bo bèrdè protehá ku yen sumpiña pará. Kadushi mi dushi, ta bo ta pinta nos paisahe n'e bunitesa eksótiko ku tur nos bishitantenan ta atmirá. Poema Dedicacion na San Jose Gran Patriarca San Jose, bo ta grandi. Bo ta bini di descendencia di Rey David, esun cu miho nos conoce. Abo a biba den tur silencio, pero na final ta bo obranan y obedencia ta loke a haci bo grandi y reconoce. Gran Patriarca San Jose, nos ta gradecido pa boluntad di Dios Tata na Cielo a encarga bo pa bira tata di criansa di Su Yu Unigenito drentando matrimonio cu Maria, kende lo bira mama di Yu di Dios. Esta bunita e famia y cas unda Jesus a nace. Gran Patriarca San Jose, bo ta grandi, bo a defende bo famia cu sodor di bo frenta. Cu trabou di bo mannan, ehempel y caracter di bon tata, bo a duna proteccion y guia tambe te na final. Spiritu Santo su simia a cay den un tera bon fermenta. Den e cas di Nazaret, aki Dios a haña su cas terenal. Gran Patriarca San Jose, Iglesia ta agradecido, bo a bira patrono di Iglesia Universal, patrono di tur trahadó y matrimonionan. Ehempel di bida den silencio y amor incondicional, honestidad, fe y obedencia na Dios te na final. Den e aña hubilar dedica na bo, nos ta yama bo, Danki. Skibí pa Felix Nicolaas dos di mart aña binti 21. Tin biaha ora mi ta so den siudatnan renombrá. Mi ta hala den un huki pa mi pensa i meditá djis un ratu di Boneiru. Boneriano trimintí manera kristal di salu fo'i saliña kabayé. Obligá pa sirkumstansia ta machiká un idioma straño pa por splika su identidat. Mi ta konsolá mi mes, Boneriano mi ta. Boneiru, isla di enkanto rononá pa laman, manera stenchi di diamanta den nos solo tropikal. Boneiru, isla hospitalario, isla di hende amabel, un sosiego terenal pa tur ku ta deseá trankilidat. Boneiru, isla di monton di salu blanku manera sneu formando kontraste ku shelu blou. Boneiru, isla di flamingo, di naturalesa intakto, isla di aire fresku i puru, isla di pas. Amor i sabiduria Ora mi a para kontemplá un anochi luna skur universo su splendor, mi a bisa den mi kurason, Grandi ta bo poder, Señor! Ora mi por a mira inmensidat di e oséano, mi a bisa den mi kurason, Inkomprendibel ta bo amor, Señor! Ora mi a apresiá skuridat di anochi apartá for di klaridat di dia, mi a rekonosé bo sabiduria, Señor. Ki ora mi bolbe rekordá nasementu di Hesus, tambe su morto i resurekshon, mi ta pensa, Ken mi ta pa mi ta odia mi ruman? Wayaka! Tristu mi ta opservá naturalesa su kolor bronsiá. Matanan ta parse lubidá. Palu di Guayaká, orguyo firme di mi kura. Bo ta manera sin heful. Bientu ta supla ranka trose pasa bai, ma bo sí no ta ni hul. No opstante tur sekura, bon ta mustra amargura. Riba ritmo di nos brisa bo ta mustra bo sonrisa. Bo a bisti tur na lila pa bo ku bientu sigui hila. Guayacá, mi ta purba imitá bo. No opstante tur tristesa, lo mi lucha ku firmesa. Mi kurason puru ta manera bo kurason duru. Bo ta lucha den sekura, mi ta lucha ku ternura. Abo kontra bientu i orkan, ami kontra mundu su afan. Wayaka fuerte, t'esaki ta nos suerte. Luna kla. Ki bunita nochi ta den splendor di luna kla. Naturalesa, manera un mundu di fantasia ta yena mi kurason ku alegria. Regalo di nos Kreador den tur su splendor. Dosor di mardugá, splendor di luna kla ta karisiá mi pensamentu. Mi kier sali, mi kier gosa, mi kier kanta naturalesa su grandesa. Ki bunita nochi ta den splendor di luna kla. Den silensio mi ta skucha paranan di anochi entonando nan kansion. Kreador, luna i naturalesa ta den armonia. Ki bunita nochi ta den splendor di luna kla. Ki bunita nochi ta. Ki bunita nochi ta. Ki bunita anochi ta. Mi kier tin. Mi kier tin pa mi por yuda. Mi kier tin pa mi por duna. Tur esnan ku tin mester. Mi kier tin pa mi por duna mi ruman. Pa mi por duna mi bisiña. Mi kier tin, si pa mi parti, ta mas dushi pa mi duna i no pa haña bek. Mi kier tin. Mi kier tin bida i salú pa mi por para un kantu gosa, pa mi mira tur esnan ku mi a yuda kon nan tambe a progresá. Sí, mi kier tin. No pa mi broma, solamente pa mi yuda tur esnan ku tin mester. Mi ke tin bida i salú. Nos bahia, kurason di nos ekonomia, fuente di entrada pa hopi famia, barku i boto di tur tamaño, orguyo dje nabegante djawe i de antaño. Bon ta kòrda tempunan pasá, nos muhénan ku nan bakinan bon pisá yen di masbangu i sprenguasá. Nos no por lubidá nos plasa di piská ku su kolor dorá, testigu fiel di kurasonnan enamorá. Edifisionan rústiko ta dòrna nos bahia turístiko. Laman blou i profundo, laman di mas bunita na mundu. Bo olanan chikí chikí ta karisiá e kosta tribí. Nan ta parse inosente pasobra bientu di oost ta presente. Ma ora bientu bira sùit i furia di seduwèst ta fluit, Bo por imaginá ki un behei? Laman ta bira furioso i rabiá, ronka, lora bini subi kosta, skuma sapatiá. Wèl, den un ratu kosta ta keda reboltiá. Bieunan ta bisa, Laman ta reklamá su lugá. Barku i boto tur ta den pèrtá. Piskadó i doño di boto tur ta na kareda. Esta un boroto hopi lucha pa por salba nan koroto. Despues di tur were were i spantu, bientu di zuidwest ta hala un kantu, brisa di noordoost ta tuma mando, laman poko poko ta bai kalmando. Nos bahia, nos enkanto, laman ku nos ta stima asina tantu, orguyo dje nabegante diawe i di antaño. Esaki ta e gran fiesta. Akinan nos ta mira kon e fiesta a kuminsa i kon e fiesta ta bai termina. Ku tur e preparashon ku ta tin, pasobra animalnan di den mondi tambe a hasi nan parti, pasobra ta e persona ku ta drai anochi ku luna yen. Anto nan no keda keda atras. E gran fiesta. Tur kaminda den mondi, tur bario di Boneiru, notisia a plama tokante e gran fiesta. Burico ronkadó a haña e tarea pa anunsiá e gran fiesta. Wèl, el a prepará su garganta pa e por a pasa den henter Boneiru kaminda ku e bestianan ta biba, tur kaminda e a grita e notisia ku su bos manera un loudspeaker. El a maku beken tur mondi di Boneiru, den mondi di Washington, mondi Bolivia, den Tera Barra, Seru di Kobati, Seru Grandi i te patras di aeropuerto den mondi di Lima. Tur kaminda animalnan a tende notisia. Wèl tabatin moveshon tur kaminda riba e isla di Boneiru. Animalnan a kuminsá move pa hasi preparashon. Ningun bestia no kier a keda afó. Kada bestia a prepará algu pa nan tambe por a tuma parti na e fiesta. Invitadonan a haña invitashon un pa un. E kuminda i bibida kompletamente for di naturalesa di Boneiru. Wèl, pa straña ku por parse, Bòbòchi e raton di anochi, huntu ku henter famia di raton djanochi, a pasa den tur mondi di Boneiru. Ora ku luna tabata kla i nan a rekohé fruta di karawara, fruta di kadushi i yatu, tambe nan a rekohé stropi di flor di kadushi i di flor di yatu, esta for di e kachu di yatu. Asina nan a prepará un salada di fruta nunka bisto na Boneiru. Bea e reina di nèshi di abeha a reuní tur abeha pa huntu ku Lenchi e Blenchi nan por a traha un bebida, un kòktel ku stropi i nèktar di un variashon di flor di den mondi di Boneiru. Un dekor di barbolèta di koló pa dòrna e gran fiesta. Asina nan a prepará un mesa yen di bolo di tur sabor. Abehanan i blenchinan tur ta sinti kontentu. Bunita fiesta bunita yen di flor. Tur chubatu i kabritu for di seru di Koubati a prepará un wea masha grandi di chukulati. Ruku e paloma gai di e famia di paloma a prepará snèk di batata kurú pa tur presentenan. Tur bestia a prepará pa e gran fiesta. Pachi Soldachi den tur trankilidat a prepará su bachi. Moi e morkoi a hasi koi purá hera kai den roi. Un orkesta mashá spesial di Lorito Real i Trupial ku a forma koro huntu ku Chuchubi Barika Hel, Yeye tambe a tuma parti tokando fluit. Chu e chuchubi kantadó a kanta masha bunita melodia. Yiwiri a bini ku su wiri pa join e orkesta. Koko i Lika, e pareha Totolika huntu ku Bloiduifi i Patrushi un kos inkreibel. Animalnan a hasi ku selebrashon di e fiesta. Shon Kachó mester a tene òrdu i rèspèt pa fiesta no bira un kos di fo'i sla. Tur kos a bai munita i na òrdu. Mou e pushi ku masha kortesia a bisa, Pushi semper ta animal masha nèchi. Rishi Lagadishi a bai sinta te patras pa evitá ribirishi ku mou e pushi. Juana e yuwana a demostrá kon ta balia piesanan kubano. Wèl, kompai Blòblò i komai Blousana a aploudí Juana e yuwana. Nan a gosa un bòl. Wèl, den tur preparashon asina grandi pa e fiesta, asta matanan i flor di mondi a demostrá nan bunitesa. Palu di kibrahacha no kier a keda tras, asina huntu ku kuku i brasia nan a dòrna mondi di Boneiru ku nan flornan koló hel. Henter Boneiru ta di fiesta. Esaki ta e matanan ku ta floria hel i bunita. Huku, e mata ku hopi hende no konosé. Asina el a perfumá mondi ku su holó dushi. Pero mata di resida i jasmin no por a keda atras. Nan tambe a manda nan perfume di holó dushi. Terminando, Señor Kalakuna a sera e fiesta gritando, Close, close, close! Despues di e gran selebrashon, Tur animal a bai nan kasnan òf nan nèshinan felis i kontentu. I asina aki e fiesta a pasa i nos ta spera ku tur hende i tur tur hende ku tabata presente, tambe esnan den e mondi di Boneiru lo a disfruta tremendamente di e gran selebrashon aki. Masha masha danki i te otro un okashon ku nos por bole selebrá un fiesta tan spesial. Drenta, sinta, kita bo sandalia i disfrutá di Jeff Rosalia. Un sunchi, un sunchi ta dushi. Un sunchi pa un yuchi. Un sunchi pa un hóben ku un buki. Un sunchi pa mi kuchi kuchi. Un sunchi pa un persona ku ta sufri. Pero no lubidá ku Kristu a muri pa motibu di un sunchi. Ki bunita ta pa rekordá ayera. Mi ayera no ta bo ayera. Ami a pasa bon ayera. Kisas abo si no tabata tin un bon dia ayera. Ami por konta bo hopi kos di ayera. Ku mi a kome un bon kuminda ayera òf riba un bon presentashon ayera. Lo bo ke sa kiko mas mi hasi ayera? Si nos mira bek djayera, nos por kambia tur loke no a bai bon ayera. Ayera ta ruman di mañan, sembra awe pa bo kosechá mañan. Mañan ta un dia enteramente otro. Pero laga nos ban biba den e normal nobo. Ami ta kuida bo, abo ta kuida mi, ta huntu so nos por lucha i sali padilanti. Covid 19, Cuarentena, Hesus ei, ami si no ke pega, pero nos tin ku realisa ku nos ayera no ta meskos ku mañan. Mi kier a yama un bonochi, bon dia, e ora ku lo bo por haña oportunidat pa skucha e programa ku lo bai tin. Mi kier a dedica un poesia chikitu na mi luna yen, despensa mi cu mi tin wak riba mi script. Brioso y hermoso, den primi di wowo soña ta drenta, soñando cu e claridad, hala cortina y mi curason ta yena cu goso, iluminacion ta podera di mi ser, Alegria inmenso ta drenta mi kurason, mi ser. Padre Luna, permití mi apresiá bo, kargá bo, yayá bo, mi luna presioso. Lusa e suela pa mi, mi kier wak e pipiti santu. Luna kerí, ora pasa den mi mente ku yunan ku no ta respetá bo, ku atonan bochornoso, bou di e luna e lus sin igual. Nan ta mancha bo eksistensia. Un duele ta drenta mi kurason. Hasi bo kómplise, esta tristu, esta bobo nan ta. En bes di gradisí i apresiá, presioso luna, pordon. Prohibiendo disolushon, bo ta permití esklavo di su mes. Tata, luna, ki presioso bo ta! Pa mi kambia bo eksistensia, direkshon, momentu felis. Mi ta chikitu, vruminga bou na bo pia. No plecha mi ku bo klaridat. Danki, luna. Mi konsuelo, mi kompañero. Danki pa kompañá mi den sombra di anochi. Mi luna lusa pa mi. Solo Sin tu cariño voy caminando, voy caminando y no sé qué hacer. Y el cielo me contesta cuando pregunto por ti. No he podido olvidarte desde la noche, desde la noche en que te perdí. Estoy dormido, sueño que vamos los dos muy juntos a un cielo azul. Pero cuando despierto el cielo es rojo y me faltas tú. Aunque yo sea culpable de aquella triste, de aquella triste separación. Vuelve por Dios tus ojos, vuelve a quererme, vuelve mi amor. Deja que yo te busque y si te encuentro, y si te encuentro, vuelve otra vez. Olvida lo pasado, ya no te acuerdes de aquel ayer. Olvida lo pasado, ya no te acuerdes de aquel M'a lanta mua ayera, henter dia m'a pensa riba bo. Anochi m'a subi mi kama, sera wowo, fantasia ku mi ta sunchi bo, karisia bo, brasa bo. Kinipi bo. Nèt kos tabata bai pa nos kulminá e kos mes mes, ma bula lanta fo'i mi soño tur deshá. Ta skucha awaseru ta yobe pisá i m'a realisá ku ta mi bentana i kamber no tabata será. Nos no ke wòrdu koroná. Un poesia ku mi a skibi riba dianan ocho i nuebe di mart di aña binti binti. Un fenómeno nobo a presentá, ku korona pero sigur no real. E tambe ta traha na Oriente. Manera hopi produkto den nos ambiente. Pero esaki sí nos no kier hamas. Al kontrario, ta arma nos mes ku arnas. Wèl e ta saka su som ta subi avion òf ta stowé bordo di barku. Awor bo tin mundu ariba bou. Dikon korona bo ke bin dikta nos sistema di biba i di aktua? Despues ku den su famia nan a trese miedu, abo si ta un pa tene bon na kuenta. Ta ku t'asina bo ta imigrá i krusa frontera sin pasaporte, sin gevoel i sin kompashon. Bo ta palabra di dia, den medio bo a bira viral. Bo ta pone hopi den prizon di nan kas, ku forsa òf boluntariamente, sin mas. Bo ta sera asta negoshi o yuda komersio. Pone nos laba i kita tur potoshi. Laba man manera tata di ta basta. Te ki dia corona devastador bai for di nos, bo ta un temibel temblor. Nos grandinan ya no sa kon pa hasi. Ta preocupa cu bo ke duna nan un corona cu nan no merece. Ta dicon? Es ta un curashi. Corona, bo tempo di hasi daño ya ta serka di laga nos. Corona bo tempu di hasi daño ta Dios so sa te ki dia lo bo ta nos kompaño. Ohala lo ta pronto ku bo lo bula bai pa otro mundu. Manera bo a drenta lo bo sali for di nos profundo. Ata nos. Bo a kibra nos relashon, asta nos bon komportashon, pero bo a trese ordenashon. Ku hopi tempu nos no a konosé den nos generashon. Estra ta ta otro ku amor, higiena i konsiderashon. Ba rumana, hasi loke ta bo deber. ku sanidat i bon kustumber. Protehá bo mes i otro. Si bo ta malu, keda bo kas. Si bo ta bon, no bai buska mal ora. Un palabra largu ta pone mi pensa. Inisiativa di ta responsabel. Responsabel pa bo famia, responsabel pa bo trabou, responsabel pa bo mes, responsabel pa bo pueblo, responsabel pa bo futuro. Responsabel ta kana huntu ku bo karakter, amor, hopi pasenshi pa sigui ku e stapnan di ta un hende ku konosé responsabilidatnan di bida. Mi deber di yuda mi próhimo ku tabatin mester. Amor mi a yud'é te kaminda mi tabata por. Bida ta duru ruman, no kere nunka ku ta ku plaka so bo por yena un man. Plaka ta un parti chikitu di bida. Ainda ta keda tres kuart parti grandi. Ta ku kiko asina lo bo yena esei? Kompartí esei ku amor pa bo próhimo, pa asina bo por wòrdu pisá den skachi di bonansa. Silensio. Silensio. Sekreto di silensio ta un sintimentu maravioso. Djis alehá un ratu den silensio i sinti loke e tin pa ofresé bo. Den bo kamber sintá, drumí riba kama i den aire liber, solitario, ku un mente fresku, bo ta risibí ideanan fantástiko i rekordá momentunan positivo. Silensio kanti laman, leu ayá na un parti ku ta poko frekuentá, konsentrando riba e awa blou i desfrutá dje olanan ku lentemente ta yega te serka bo bai bin, bai bin i yená bo ku trankilidat. Silensio, sintá den hòfi bou di palu, yená ku matanan tur na flor i palunan grandi kargá ku fruta, ta konsentrá riba e paranan ku konstantemente ta bula pasa un taki na otro i ratu ratu ta laga skucha nan bos Ku un kanto òf fluit ku den e silensio aki ta úniko. Den silensio yená ku emoshon, bo ta fiha riba e barbuletenan kontentu, bulando manera chinchirinchi den grupo, broma ku nan bistí kolorido ta plama fo'i otro riba e flornan pa desfrutá dje dushi stropi. I den silensio ki bo por gosa nan bunitesa, pone bo sinti un alegria partikular. Silensio den naturalesa, meimei di yatu, kadushi, palunan grandi, seru, kueba i barankanan rondó di bo, un shelu kla ku nubianan den diferente forma riba bo kabes. Abo sintá riba kabes di seru ta enhalá e aire fresku di e laman ku ta na un distansha, un silensio ku ta laga bo relahá. Den e silensio aki ta drenta bo e sintimentu pa dediká un momentu na e Kreador i sinti kon bo ta risibí komunikashon di un bos positivo ku ta sali fo'i bo i ta den silensio so por risibié. Esei ta e pas mental i un trankilidat ku ta e sekreto di silensio. Silensio, silensio tin momentu mester di dje. Den claridad di luna tin canto alegre, anochi scur ta kita su trahe elegante y den laman Caribe, ay cuanto briyante, anochi ta di gala y nos tur ta mir'é, anochi ta di gala y nos tur ta admir'é. Lom ta para Kam tabata kai den su kara miéntras e ta grita, Konenchi, stòp! Stòp, Nenchi! Konènchi, bo ta kore muchu duru, mi ta kai! Pero konènchi no tabata tin kunes. El a sigui kore mas duru. Ata el a yega na Dami Kurubú. Manera un raket el a pasa riba dje. Aki galiña no por a wanta su balansa mas i el a sali bai poko abou den kunuki yògò. Poko poko konènchi a baha su velosidat te ku el a yega den e bario di Rincon unda el a kuminsá skonde e webunan purá. Despues el a sigui pasa den tur e barionan te ora ku el a keda kla. E tabata morto kansá. Kokochá kokochá el a bai Punta Blanku bèk. Yega, bula riba su kama, drumi. Pega soño, sosegá su kupa, warda e siguiente Pasku grandi. A la fin, a la pan, e kuenta kaba. Mi ta spera ku e ta na boso agrado. Saludo. Esaki ta letra di un kansion dediká na anochi ku luna yen. Anochi skur ta kita su trahe di luto p'e lusi un regalo luhoso di luna. Ta un bistí di plata, ai esta un fortuna. Anochi ta di gala i nos tur ta atmir'é. E sirena di dia i anochi. Solo e sirena di dia ku ta iluminá universo. Luna, bo ta un beyesa, un imágen. Luna, bo ta sirena di anochi ku bo splendornan gigante, bo ta inspirá nos talentonan ku kreashonnan di obranan literario. Ku ta duna mi un kalor inmenso di nos formashon den klaridat di anochi, manera amigu di solo i luna. Ku ta lanta mi mainta ku abilidat i energia, lanta mi kada momento den bo presensia, bo energia ta lanta mi i fortifiká mi ku kreashon di mi obra. Di luna solo yena mi ku energia di dia, solo ta lumbra mi ku fantasia, solo ta lumbra mi wowonan ku bunitesa di mundu, karga mi ku infansia, yama mi ku ilushon pa mi topa bo, mi luna ku nos karisia i amor. Pa resistí e kalor ferviente di bo rayonan kayente i skèrpi, manera un sirena di anochi. Bonochi, mi nòmber ta Roosje Fink, fanátiko di Enkuentro Luna Yen i ta kontentu ku mi a wòrdu invitá, maske ta asina ki nos por interkambiá ku otro i sinti un tiki sabor di e enkuentronan di Luna Yen. Mi tin dos poema pa deklamá ku ta kuadra ku e tempu djawor aki. E promé ta Coronavirus. Coronavirus a obligá nos pa kompartí ku otro. Coronavirus a obligá nos pa atendé ku nos famia manera debe ser. Coronavirus a mustra nos ku no ta plaka ta tur kos. Komo bionarionan a fayesé di e vírus sin por a bai kuné. Coronavirus a laga nos realisá ku nos no konosé nos sernan kerí realmente pasobra ku nos ta kore tras di plaka i no tin tempu pa nan. Coronavirus a siña nos ku nos tin ku balorá nos sernan kerí tanten ku nan ta riba e mundu aki. Coronavirus a laga nos realisá Kiko ta nifiká ku bo ser kerí ta fayesé i wòrdu derá sin bo presensia? Coronavirus a hasi nos mas solidario ku otro i laga nos realisá ku e parti sosial emoshonal ta na promé lugá pa biba un bida salú i felis. Coronavirus a obliga nos uni mundialmente pa por combati e virus paso ta asina so lo nos por logra y cu e parti di egoismo ta na prome ta na ultimo lugar. Coronavirus a habri nos wowonan y mustra nos e esencia di bida riba e mundo aki cu nos ta parti cu nos ta parti di dje y no miho cune. Rosa Rebelde. Esaki ta di dos poesia. Tambe ta en konekshon ku e tempu ku nos ta bibando den awor aki. Anto loke ku ami a analisá i evaluá. Esei ta kada un su pensamentu. Lanta riba! Mundu, naturalesa, Dios, ta duna nos e señal na nos ku a yega e ora pa lanta for di soño i realisá ku ta nos ta kabando ku mundu. Mundu, naturalesa, Dios, a manda señal mas suave den pasado, pero nos no a real ni trel i a sigui imponé nos manera di ser riba nan. Mundu, naturalesa, Dios, no por hasi mas i ta kastigá nos pa medio di Covid, pero solamente e ser humano, paso ta nos ta e kulpabel. Wak kon e otro espesienan a keda fri i ta rekuperando nan mes. Wak kon e bestianan ta bula gosa den kaya. E señal ta hopi duru pero klarito ku no ta nos ta manda, ku no ta nos ta desidí riba e mundu, naturalesa, Dios. Ban habri nos mente pa hasi kambio na nos forma di ser i biba segun e leinan di naturalesa, di mundu òf di Dios. Asina so lo nos por biba den un mundu di pas, union, trankilidat i felisidat. Danki. 16 di òktober 2019 mi a skibi e siguiente poema, Preokupá? Sintá riba un banki den un parke di rekreo, un aktividat di tur dia, sinta opservá i disfrutá e pasashi di hende. Tempu a bula, añanan a pasa, ku behes a dal aden i ku mi ta opservá chikitu i adultonan bin kana kore bula. Nan ta grita, kanta i disfrutá di bida. Pa nan tempu a kuminsá awor, kisas den edat medio di bida, òf ya manera mi den parti final, mi ta sinta opservá. Ki legria, ki felisidat, ki dushi ta nan goso! Ami ya a bib'é i awor ta kompañá nan tur dia, den parke i riba mesun banki. E tempu a pasa, historia ta skibí. Nos ta den coronavirus, anto awor via di Zoom nos ta bai hasi nos luna yen. Tabata un experiencia un tiki tristu, pero nos ta siña hopi for di dje. Ku awor ki ta Zoom nos tin ku Zoom. I nos ta bai hinka e kos den otro moda ku nos por tin un anochi alegre di luna yen. Luna yen mart 20, 21. Awe ta un dia spesial. Tin dos djabierne, 19. 19 februari 20, 21, 19 mart 20, 21. Un dia Pa reflekshoná, Kon nos ta hasi? Señor tin nos na prueba. E no ta hasi distinshon. E no konosé riku ni pober, blanku ni pretu, hòmber ni muher. Pero mester di nan pa kompletá otro. Si e kosnan aki no pasa, no tin fin. Un vírus a haña korona, òf a koroná un vírus. Maranata, bini pronto Señor Hesus! Dòkter Blou, Cedro Kibrahacha. Esaki ta mi amigu. Esaki ta mi amigu. Palabra sinsero ku bo por konfia. Esaki ta mi amigu. Palabra honesto i franko. Bo tin algu na dje. Esaki ta mi amigu. E tin tur ora, na momento oportuno, pidi o no pidi, e t'ei i kla pa yuda bo. Esaki ta mi amigu. Ku stimashon di ruman. Amigu òf kompader, famia hopi bia ta kai chikí. Banda di mi amistatnan, esaki ta mi amigu konfiabel. Pero ku nun palabra kontá di bo ta sali afó, pero ta keda entre kuater muraya. Esaki ta un real amigu. Awendia no ta fásil enkontrá, ni ku lupa i ku hopi lus. Amistat berdadero tin di kuida. Kultivá tur dia, mua, karisiá i sostené. Ta un joya, un klòmp'i oro, si bo tin un, pabien. Danki na Señor, te so ta manda nan ora bo no por mas. Mi so, mi so. Na punta di mi pensé, mi so den un skuridat, mi so oído di bo bos, mi so den un via sin salida. Ni sikiera un nubia ku bo imágen. Nada, nada no por kita i konsolá mi. Mi sintimentunan di mi pensé, ku un talento i obra ku ta vibra den tempu i espasio den skuridat. Mi so, mi so i bo bos na punta mi pensé, pa refreská mi kurason doloroso, bo refugio ku ta rondoná mi den un mardugá solitario. Pa otro anochi ku señalnan di un mundu destiná. Mi alegria i armonia na punti mi pensé. Semper manera bo Virgen un gota di alimentonan spiritual, mi rosea ta inspirá bo presencia. Kada momento keda pèrdí den nos amor. Ku ta laga mi stima bo mas i mas. Mi so, mi so ta roga bo pashon su inteligensia, den sintimentunan su dulsura i amor. Riba nubianan pa kontra bo imágen. Ku bo rekuerdonan ta floresé den buho lombrante. Ku sikatrisnan di mi so, mi so. Hulimento di bo kurason ta pasa den mi kurason. Awe ningun mentira por falta mi, pa bo no hala bai for di mi. Mi so, mi so ku bo bos, den un via sin salida. Mi so, mi so. Pa mi libertad. Den primí di wowo, soño ta drenta soñando ku e klaridat. Hala kortina i mi kurason ta yena ku goso. Iluminashon ta poderá di mi ser. Alegria inmenso ta drenta mi kurason. Padre Luna, permití mi apresiá bo, kargá bo, yayá bo. Mi luna precioso, lusa e suela pa mi. Mi kier wak e pipiti santu. Luna kerí. Ora pasa den mi mente ku yunan ku no ta respetá bo, ku aktonan bochornoso, bou di lus di luna sin igual. Ta mancha bo eksistensia, un duele ta drenta den mi kurason, hasi bo kómplise, esta tristu, esta bobo nan ta, en bes di gradisí i apresiá. Presioso luna pordon, prohibiendo desilusion bo ta permití esklavo di su mes. Tata luna, ki presioso bo ta! Pa mi kambia bo eksistensia, direkshon, momentu felis. Mi ta chikitu, vruminga bou na bo pia. No plecha mi ku bo klaridat. Danki luna, mi konsuelo, kompañero den sombra di anochi, mi luna, lusa pa mi. Naturalesa ta nos i nos ta naturalesa. Si un ten nos por a hasi paseo rònt Boneiru. Pasa nos ruta preferí kaminda rònt tumba pa kas, disfrutando di e flora i sinti nos unu ku e bunita kreashon. Den tur trankilidat duna espasio na e naturalesa pa e tambe disfrutá di su habitat. Pero awor, awor, kibra hacha esta bunita bo ta. Oh no, bunita bo tabata! Ora nos ta kore, bira, hisa kara, atmirá e serunan tur dorná ku bo flornan. Esta un legria, djis e koló hel briyante bo ta yena kurason. Nos ta regresá kas yená ku satisfakshon. Pero awor, awor, no a keda nos nada mas komo rekuerdo. Un tristesa. Baranka i e tera ku a wanta tur ten bo rais ta sinti su mes inútil, a keda garná i usá. Pakiko? Pakiko? Pa traha kaminda, traha kas, traha kurá? Pa motibunan ekonómiko? Pa yena saku di desaroyadónan? Pa desbalansá nos ku nos? Ayó nos naturalesa, ayó nos bunita kibrahacha. Abo ku a sa di kontentá nos kurason, alegrá nos dia, ki tempu nos lo bolbe topa? Kuantu mas di bo kompañeronan tin mas pa tumba bou, sin miserikòrdia, sin kompashon. Pakiko? Pero awor, awor i awor. Kita nos naturalesa? Ta sinti gran parti di nos mes ranká, bashí nos a keda. I awor? Kiko por hasi? Tin speransa pa mehoransa? Ayó kibrahacha, ayó nos naturalesa bunita, ayó Boneiru, ayó nos. Un tristesa. Skirbí i presentá pa Yvette Anthony. Mi ke dediká e poesia aki na nòmber di Delmo Tromp pa tur nos fiel baidónan di Luna Yen. Los laga bai. Los laga bai di tur pensamentunan negativo. Los laga bai di tur e kosnan di pasado ku ta hasi bo bida amargá. Los laga bai i biba den presente. Los laga bai i no wak atras i sigui firmemente E lus blanku bo dilanti. Los laga bai, los laga bai, los laga bai. Sí, los laga bai i biba bo bida. Señora Annette Sumpter, baluarte kurltural boneriano, ko-fundadó di Luna Yen, Rumbo pa 20 aña den kunukunan krioyo. Isla Falcon, Kunuku Arawak, Rooi Lamunchi, La Toma, Stof di Wamari i tur sobrá kunuku. E kulturista pashoná ku ta hasi nochi di dia pa kòrda i fasilitá pueblo boneriano biba su kultura. E kulturista ku ta konopa ABC ku sinta poétiko, ku kuenta i koyar di pèrla blanku, un kanto, un charada, un chiste. E kulturista ku ta gasta su slòf te riba hilu, dediká na kada ken den lus di luna i solo, Mantené tradishon di luna yen bibu. Benta un dies, un 20 riba e 60 pa kuminsá kalma e gritu pa relevo. Kuida rais i su ambiente. Masha pabien un brasa fuerte pa bo Magali Sumter. Pasa dushi dia awe riba bo dia. I e poema ki mi ta dediká na boso tur, na kasnan di famia, na matrimonionan, na boso tur den nesesidat di un orashon dediká na San Hosé. Poema dedikashon na San Hosé. Gran Patriarka San Hosé, bo ta grandi. Bo ta bini di desendensia di Rei David. Esun ku mihó nos konosé. Abo a biba den tur silensio, pero na final ta bo obranan i obedensia ta loke a hasi bo grandi i rekonosé. Gran Patriarka San Hosé, nos ta gradisí bo pa boluntat di Dios Tata na shelu a enkargá bo pa bira tata di kriansa di su Yu unigénito drentando matrimonio ku Maria, Kende lo bira mama di Yu di Dios. Esta bunita e famia i kas unda Hesus a nase. Gran Patriarka San Hosé, bo ta grandi. Bo a defendé bo famia ku sodó di bo frenta, ku trabou di bo mannan, ehèmpel i karakter di un bon tata. Bo a duna protekshon i guia tambe te na final. Spiritu Santu su simia a kai den un tera bon fermentá, den e kas di Nazaret, aki Dios a haña su kas terenal. Gran Patriarka San Hosé, Iglesia ta agradesido. Bo a bira patrono di Iglesia Universal, patrono di tur trahadó i matrimonionan. Ehèmpel di bida den silensio i amor inkondishonal, honestidat, fe i Obedensia na Dios te na final. Den e aña hubilar dediká na bo, nos ta yama bo danki. Esaki mi a skibi riba 2 di mart di aña 2021. Danki. Manera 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 nos a bisa cuenta di luna yen tabata un placer cu nos a por a tin e luna yen te ainda pero mi yama cu E problemanan di e koi corona ku por nan aki no por tin luna yen mas djaserka di otro pasobra no tin no hopi hende no por yega serka otro awor asina ku no e kua para kaba na nada pa di e manera ei nos no tine ma pero si ta por tine te ainda ta bon pasobra nos tene hopi ko ku no ku hopi hende a sa. Pa hopi hende sa tambe a tende loke ku no loke ku ami ta sa di bisa di otro otro ta loke ku mi ta sa di dje. Anto mi tambe tende fe di un otro hende kiko ta tambe ta por konta di bisa di dje ku nos por tende. Manera por ehempel manera den kaso di kon di lus di di salke salta ku por nan mi a gosa di tende di. Papi Cecilia konta di programa di luna yen, den den programa di luna yen, kon kon e sal lus e salta, su lus salta mi mi konosé bon tambe pasobra la den mi bario me e ta la mai norto e lus a sende bin fe fe di manera ku direkshon di Rincon bin ariba yega subi na na Puerto Spañol ei. Bin pariba rek des dia kales. Chi grupo ta desea bosnan tur kos bon i forsa pa e tempu difisilnan aki. Awenochi mi ta trese mi poema pa bosnan i e ta bisa Mi sonrisa. Mi sonrisa. Mi ke ta mas bunita ku un sonrisa. No ta kosta nada si tur dia i tur mahinta mi por regalá bo un sonrisa. Es ora ei mi ta kompartí mi alegria ku bo. Si mi realisá kuantu balor un sonrisa tin, i asta mi por riska bisa Ku pa medio di un sonrisa mi ta eksistí. Danki. Autor Evelyn Shon Karko. Lus ei ta ei. I mi sali e lus ei a sali p'e Plan Boneiru bin pariba bin Boneiru. Plan Boneiru e forma e bula bin di Plan Boneiru bin pariba nan. Mi sinta na Plan na na manera hiki boto i Chalito ta un kami kuminsá bon dje paso Chalito me konta no kon E tin saka chikoti pa dal ku e lus ei ku ne ma pero ma ni nada ko bashi e konta ei ma ora lama e norto dan e buchi ku Daniel a bai piska lama e norto na na ora nan a buta nan baisko bo un kamino pa nan bole bin pa nan kue nan por a e baisko nun kamino nan a kana pasa banda e baisko ei me. Ma en sa mi a kaba di bai ku nan pasa. Ku asina tantu es e lus a blando hende, broto hende, ku un por sabe un por ta pa nan tuma desishon di unda nan mester bai. Bai esainan loke mi a sa di dje kon di luna yen mi a konta nan di dje, ma mi a spera ku Algun hende ka tende, pasobra tin kamin den bia ku nos a konta kon di spiritu. Algun hende a haya miedu ku nan no ke ke bin bin na e programa di luna yen mes mas, pasobra nan a haya miedu di tende tende kon di spiritu. Pasobra nan ka tende kon di spiritu mas. Un man. Nos tin dos man. Pero mi ta pidi bo, duna mi un man, ruman, si bo por. Un man, pero no e man di zwai yama yo ni e man di rèk pidi fabor, sino bo tempu, bo energia i bo bon boluntat pa trahando huntu ta algu di gran balor. Pa mi por tene, pa mi por skirbi, pa mi por hisa. I konstruí i asina kumpli ku mi labor. Pa mi por skibi poemanan i komponé diferente kanshonnan di amor. Henter mi bida mi ke sigui produsí obranan di arte seduktor. Si bo duna mi un man, ruman, huntu nos por sigui krese i sigui krea. Mi ruman. Mi ta gradisiu pa a skucha mi i bai di akuerdo ku mi idea. Pasobra trahando huntu nos por mustra mundu ku den nos kas ta nos ta bas. Mi no tin ningun duda ku di e forma aki nos por logra muchu mas. Esaki ta e forma perfekto pa nos reforsá nos amistat i fortifiká nos kolegalidat. Fórmula korekto i perfekto pa semper nos promové union i biba na pas pa logra felisidat pa nos tur. Danki. E traha stropi di mucha chikitu di luna pa tres aña. Esaki e kosnan ku mi tin den mi man ki e ingredientenan ki ta esaki nan mester pa traha e ye stropi. Esaki ta e yebra bueno, yebra i hole mi ta bota nan den e wea aki. Anto esaki ta aneisak. Esaki ta aneisak, mester bota aneisak aden. Aneisak. Awor mi ta bai bota e suku. Mi a bota un saki suku chikitu, mi ta bota e saki, bota e saki suku aki den. Awor mi ta basha e awa aki, asina aki. Un kon un kani ki awa pega tur pa mi dena grande. Awor ki mi a zwaai e pa tur e suku plama pa e bai herebé pa e bira sopi. Ya. Asina. Awor aki e ta kushinando anto mi ta drei pa mi p'e mara. Asina nos stropi a keda kla. Welita, konta mi den un nutshell kon Luna Yen a originá? Kon ta asina ku den un habrí i será di wowo, ku ta riba insistensia di Nalda Balentin, mi amiga di infansia, i Hubert Vis, ku e tempu ei tabata hefe di skal, den nomber di gobièrnu di Boneiru m'a risibí un invitashon pa presentá mi poema ku m'a gana un konkurso literario kuné na Hulanda. Mi poema tabata e poema number bintikuater. Tatin mas den e poema den e konkurso i mi poema a wòrdu unánimamente skohí pa ta e poema ganador. Asina m'a haña un invitashon pues di gobièrnu di Boneiru pa mi a bai presentá e poema na Boneiru. Skal tabatin e temporada ei dos pipiti stul. Anto ora ku Nalda a hasi tur su invitashonnan, el a bisa mi, No, mi no por pone e stulnan aki. Nalda bestel shen stul adishonal. Tur hende ta ta duda ku e lo a yena e stulnan. Wèl, e stulnan a yena i hendenan a keda pará. De patio, Hollandse patio tabata yama e lugá, tabata Pat ta pasando ey, m'a topa Regina Balentin, mi amiga, Regina y Balentin, Nalda cu Luti, m'a topa Tante Linda y su casá, y hopi otro hende mas cu awoki mi por menciona. Bo mes por imagina bo. Hubert Wes cu su trahadornan di skal, Nalda y Frank Gulu cu a fayece recientemente ta e hendenan cu a set up patio y Annette Magali Sumter a zorg pa pone un banner caminda tur hende cu drenta por a firma. Y Wilita, kico ta Luna Yen su meta? Ok. Luna Yen ta gewoon cumpli cu e custumber di antaño, caminda cu tur hende ta reuni anochi, conta storia, tira charada, declama, canta, etc. Anto e necesidad di e dia cu bo topa Regina, el a bisa mi, Bo sa e poco ta haci falta na Boneiru. Nos no ta reuní. Anto bo bis'é, Ata bo tin un kunuku bunita aki. Bai reuní, pone hendenan. Abo tin yen kos skibí, bo tin yen di eksperensia di bida. Konta di bo plantamentu, konta di ke, loke sea. Anto asina Luna Yen a kumsa ku e meta eigenlijk ku hendenan ku ta skirbi lo a reuní, skucha obranan di otro, Evaluá i bon esei tabata tin e meta prinsipal. Anto we, kuantu aña Luna Yen tin? Wèl, e aña aki nos ta bai di dieshete aña, no? Dieshete aña. Sí, nos ta bai pa dieshete aña di Luna Yen. E dieshete aña aki no pa nos alkans'é ta un trabou inmenso di kada partisipante, di kada hende ku ta zòrg pa organisá. Anto akinan mi no ke keda sin menshoná un mandatario sumamente importante, esei ta señora Silvana Yanga Servilia. E señora aki ta e diputado ku ta tin luna yen na su kurason. E tabata asistí na e presentashonnan di luna yen. Fuera di esei, Silvana a lanta un komishon pa duna e hendenan mas brio pa traha na e luna na e presentashonnan di luna yen. E mi ta kouteloso, ma mi no mira nòmber di ningun hende. Meneer Orlando, Magali, Annette, Bubu, Obaldo Anthony, Juffrouw Joy, mi sa si ban lubida un hende awo. No ya, si ban lubida e hende si sa ku e tambe ta pertenese den e grupo ei. Anto e prome luna yen a tuma lugar dia sinku di aprel. 2004 na kunuku di Regina i Valentin tras di montaña. Si no ta tin sufisiente stul, nan mes ta bin, hende nan mes ta bin un stul. Si no tin koi bebe koi kome, e hende nan mes ta bin un koi kome ku nan koi bebe. Asina ei, luna yen ta tin su dianan formidabel, grupo chikitu te grupo grandi, te ku tin luna presentashonnan a pasa shen hende i hendenan ta trese nan koi kome, koi bebe. I fuera di señora Silvana mi ke keda gradisí e komishon luna yen ku ta kontra biento i marea nan ta dal bai ya. Pausa, pausa, pausa. Dikon luna yen virtual awo? Ok, bo mesa e asuntu di covid a hasi ku ya nos no por a reuní mas. Ami no tabata ei tur ora, pero mi ta ta hasi mi esfuerso pa kada ku e e palu di plaka a a saka sufisiente plaka pa mi por a biaha bai Boneiru. Semper mi ta bai ku ku mi famia i semper mi tambe ta perkurá pa mi trese un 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 pasaboka, kumpli ku algu, no. Anto e luna den virtual mi mi tin ku korda ku tin den tur kos tin desaroyo. Asina ta ku nos a desaroyá anto miéntras ku ántes ta for di bo kabes paso un tin papel un tin lus pa bo lesa nada ta tur hende ta presentá for di nan kabes. Awor ku tempu nos mester a introdusí mic, nos mester a introdusí lus, anto tin hende ta asta pensa ku nos mester bai den un sala di hotel etcetera. Pero esei no ta e meta prinsipal. E meta ta bin huntu i gosa di un anochi literario. Danki Welita. Mi no tabata sa tur esei. Aha. Mi kier a bisa tog algo mas, Lizzy. Aha. Mi kier a gradisí inmensamente, mi ta ripití, e grupo di e grupo di e werkgroep, Bubu, Magali, Juffrouw Joy, Orlando i Nochi, Nochi mi a lubida, Nochi Koffie, masha hopi mes. Anto mi kier gradisí tur e presentadornan di tur biaha en espesialmente Nochi ku su señora Maria, Gaby ku su señora Jeanette, Bubu ku su señora Anchi, masha masha hopi mes paso sinta pa e hendenan aki i tambe muy espesialmente Annette Magali Sumter paso sinta pa e hendenan aki. E luna yen aki lo no, e lo a muri masha tempu. Imaginá bo, dieshete aña largu! Aprel dia kuater aki, esei nos a selebrá dieshete aña di luna yen. E sigui nos a yega na e parti final di nos promé luna yen virtual. Mi sa ku bo gusta i disfrutá i tambe mi sa ku bo keda ku gana. Pa nos klausurá nos kier a gradisí señora Magali, inisiador kargadó di luna yen i señor Lando. I tambe komishon ku ta e motor tras di Luna Yen. Un danki speshal ta bai na Sharik Piloto ku a sòru pa tur e imágennan bunita ku bosan a haña, ku bosan por a disfrutá di videonan, paso su pasenshi a logra esaki tambe. I tambe nos quiere gradisí Beto, nos MC ku a papia na inisio di e programa, I danki na un i tur ku a koperá ku nan video pa asina ki nos por ta tin nos promé luna yen virtual. Danki na abo i keda pendiente na mas.